MCA ba Meru ibonanitie kuria gukinya mamburene ya Mashujaa yaria yatungiritwe ni ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. MCA baa ni wa municipality Caleb Mutethia Kibuko niwe wenka nindi withirite aikinya mamburene yau yaria yokari wandine ya Kiaka. Itene ukau mutongeri wa baria baingi mbungene ya Meru uria nowe MCA wa Mitungu Evans Mawira nalikithitie kuringirwa thimu ni abithaa ba rwang'i rwa DCI na kwirwa akinye mbere ya abithaa baa bontwire kuumania na makarika ya ntuku ya igoro. Nyuma ya gasagasa kuumira mbungene ya kaunti ya Meru ntuku ya igoro, gatigati ka MCAs ba mbunge iu na ngavana Kawira Mwangaza, na aria MCAs ba mbunge iu bararegire buru ngavana Kawira Mwangaza abariria gikarone kiu. Muthenya jwa narua naku iri ntuku ya gukunguira nchamba iria ciaturwirire uciathi kana wenda Mashujaa Day, na naria kaunti ya Meru kiatho gikinene gikugitiri kieni na gikenoru, na ngavana Kawira Mwangaza ari umwe wa ageni ba gitio. Mpatho iji nicionekene gwita na mbere, na aria kiri MCAs bonthe ba mbunge ya kaunti ya Meru ni umwe aki uria ukumite ngavana Kawira Mwangaza nyuma, indi bau bangi guti we uratungwa ritho mamburene jau. MCA wa municipality jawe Caleb Mutethia, uria ni MCA wenka aki uria ukuri mamburene jau, kiri rwaria rwawe naugite gintu kia gitumi ni gukara nthi, kugwatanira na gucwira mpangatano iji ntaira, na kuurirwa ni mantu jaria jararikirie na gukarika. And look at the problems that are facing us. Na siku ya leo, kama watu ambao tunapitia mambo mingi, ni vizuri tujiulize ni nini inaweza tuleta pamoja, kama si kusacrifice everything that we have for the betterment of our county, for the betterment of our society. Na mimi kama kiongozi hapa municipality, Mheshimiwa Governor, nimesema hata mimi nijiunge na wengine, tuweze kucelebrate na tuweze kuangalia ni mambo gani yanaweza tuleta pamoja, tusahau mambo ya jana, tuangalie nini tunaweza fanya ituunganishe kama jamii. Kagitene o kau, MCA wa Mitungu jawe Evans Mawira Karia, na uria ni mutongeria wa baria baingi mbungene ya kaunti ya Meru, akiaria kiathone kimwe wandine iu, ariuga tayari naritiri ntumiri ya gwikinya obisine cia DCI muciine jwa Mutindwa ntuku ya ruju, akiuga athitangi ni ngavana Kawira jontu bwa gwitetera. Drama iu lazima itafika mwisho. Ni lazima Ameru bagaikirwa ngugi. Untu nabwira gukithura guti uthura kibua. Nandi, thaa iji mbijite aja ndaringirwa ni antu ba DCI. Bauga nandi uni Kawira nanstangite. Mbite nkambite na aria obisine Meru. Ndabera beja bangwatire arwo. Kethira ti uu, betere ndona kanya ngeta no. Nandi anga batingwata between narua na ruju, ruju rukiri nkaroka obisine Meru cia DCI. Bete batwire biongo bakumbitie. Kethira gutetera mwana o Mitungu iku gatuma tugwatwa tugite atia? Tugwatwe. Sababu sisi si waoga. Sisi si waoga. Ambwire ni muciari uriku inya umwe aja uraringirite Kawira thimu amwira mwana wa kwingwa cukuru. Nandi twamwira batwite tumenya thina cia antu betu ba mashinani, na wariuga nandi, uni ngaita ngugi nti na MCAs. Ii, ntikwenda MCAs bau. MCAs bau ni amba. MCAs bau ikatero. MCAs bau anga bate bena mpara imbeca bakwenda. Anga i bribes bakwenda. Lakini neje athithie ni anengere ana barua Mombasa bathome, batu tutina thina tugaita ngugi yetu turi mbio, turi mbunge. Kama ndivyo anataka. Benchmark ni ikitwe nyingi muno gati kwenda kuthoma. Because she is even ignorant. Muntu ukarite mbunge miaka 5 na atikumenya mitaratara ya bunge, akathithua atendi. Na kiuria kiria kinene nandi ni ati mpathu iria ciitite na mbere gukunjirwa kaunti ya Meru gatigati ka MCAs na ngavana igacwirwa ntaira na kuthira, kana ruu ni ruku ruria rugeta na mbere kwarama ntuku ikauma. Nkiripotera Weru TV, mbita Mawira Kirigia.